Хрисанф Иванович Кашкин аатын сүгэр ытык оскуолабыт быйылгы үөрэх сылын выпускниктарыгар аналлаах бүтэһик чуораан бырааһынньыгынан барыгытын итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Бастатан туран дохсун ытыспыт тыаһынан көрүөҕүн, быйылгы үөрэх дьылыгар оскуола араас сүһүөхтэрин бүтэрэр выпускниктарбытын. Эһиги иннигитигэр алын сүһүөх выпускниктара төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ. Бу кылааһы барыта түөрт оҕо бүтэрэр. Белолюбская Яна, Новгородов Дархан, Софронов Кирилл, Тимофеева Туяра. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн орто сүһүөх выпускниктарын, тохсус кылаас үөрэнээччилэрин. Тохсус кылааһы быйыл түөрт оҕо бүтэрэр: Васильева Юлия, Васильева Яна, Новгородова Уйгулаана, Тимофеева Даяна. Оҕо сааһы атаарар, олох суолугар үктэнэр тиһэх чуораан күнэ үүннэ оскуоланы бүтэрээччилэргэ. Уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕүҥ бүгүҥҥү күн сүрүн буруйдаахтарын, быйылгы выпускниктарбытын 11 кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Вырдылина Виктория Харлампьевна. Күндү выпускниктар, быйылгы үөрэх сыла түмүктэнэр күнэ тиийэн кэллэ. Үөрэххитин түмүктүүр бэлиэ күҥҥүт чуораан күнэ. Бу хас биирдии оҕоҕо умнуллубат түгэнинэн буолар. Выпускниктарга бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ оскуолабыт директора Егор Васильевич Полускин. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр уонна учууталлар! Барыгытын үөрэх дьыла түмүктэнэр, тиһэх чуораан чугдаарар долгутуулаах күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүн ордук долгутуулаах күн выпускниктарга, кинилэр төрөппүттэригэр. Алын сүһүөх бүтэрээччилэр, эһиги үөрэх биир түһүмэҕин түмүктээн атын кэрчиккэ үктэннигит. Онтон оскуоланы бүтэрээччилэр 11 сыл устата үөрэнэн, билиигинэн хаҥатан, элбэҕи билэн-көрөн, күн бүгүн выпускник аатын сүктүгүт. Биир кэлин экзамеҥҥытын ситиһиилээхтик туттаран, талан ылбыт үөрэххитигэр туттарсан, устудьуон үрдүк аатын сүгүөххүт диэн эрэнэбин. Өссө төгүл тиһэх чуораан күнүнэн эҕэрдэлиибин. Күндү выпускниктарбытыгар бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр биир оскуолаҕа үөрэммит, алтыспыт доҕотторо, бырааттара, балтылара. Күндү Уруйдаана айхал иһитини тиһэх чуораан күнүнэ Бэһис кылаас коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Баҕарабыт экзаменнаргытыгар ситиһиилэри! Талбыт үөрэххитигэр туттарсан киирэргитигэр Кэлэр кэнчээри ыччакка холобур буоларгытыгар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Уруй! Айхал! Табаарыстарбын айхаллаах урдааннара оскуолатын бүтэрбиккитинэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Игэҕитин үчүгэй туттараргытыгар, үөрэххитигэр элбэх ситиһиини, үчүгэй үлэһит дьоннор буолан тахсаргытыгар. Күндү 11 кылаас үөрэнээччилэрин оскуолаҕытын бүтэрэр үтүө күҥҥүтүнэн тохсус кылаас аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Барабыт экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттараргытыгар, баарбыт үөрэххитигэр киирэҥҥит үчүгэйдик үөрэнэргитигэр, Алмаас курдук доруобуйаны баҕа санааҕыт туоларыгар. Күндү выпускниктар, эһигини оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэммитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ! Баҕарабыт биир кэлим экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттараргытыгар. Баҕарбыт үөрэххитигэр киирэҥҥит дойдубут дьонун дьонноро буоларгытыгар. Устудьуон умнуллубат кэрэ сырдык олоҕун билэргитигэр, үчүгэй ситиһиилээх үлэһит буоларгытыгар, доруобай чөл олохтоноргутугар. Мин быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолор уруйдааннаах айхалы итиитик истиҥ эҕэрдэлиэм этэ. Баҕарабын туох баар үчүгэйи, экзаменнаргытын үчүгэйдик туттараарын, баҕар үөрэххитигэр киирэҥҥит үчүгэй үөрэхтээх, үлэлээх киһи буоларгытыгар баҕарабын. Өссө этиэм этэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, барыта үчүгэй буоллун. Күндү Ридананы уонна Айхалы бу тиийэн кэлбит чара күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэ! Баҕарабын дьолу-соргуну этээр хайысхаҕа ситиһиилэри, алмаас курдук доруобуйаны уонна экзамеҥҥытын үчүгдүк туттараҥҥыт, баҕарбыт үөрэххитигэр киирэн үөрэнэн, үлэһит киһи буолун. Күндү выпускниктар, экзаменнаргытын этэҥҥэ туттаргытын баҕарабын. Дорогие одиннадцатиклассники, этот звонок не означает конец чего-то. Этот звонок означает начало. Начало вашей взрослой и самостоятельной жизни. Пускай эта жизнь складывается удачно. Пускай впереди вас ждет успех и благополучие. Желаем легко и хорошо сдать экзамены, закончить учебу и выпорхнуть в новую жизнь с бесстрашно поднятой головой, широко распахнутыми глазами и чистым пламенем Ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошел. Элэс гынан аастылар остуоруйа тэтиминэн 11 сыллаах үөрэххит. Өйдүүр-саныыр буолуохтааххыт хайдах курдук үөрэн-көтөн, дьоҥҥутунуун сиэттиһэн сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах оскуолаҕа киирбиккитин. Көрсүбүтэ эһигини ийэлии ийэҕэс мичээрдээх, сытыары сымнаҕас майгылаах, букубаар, харандаас тутуурдаах, сүрэҕин сылааһын кытары түөрт сыллаах сыралаах үлэнэн сырдыкка-кэрэҕэ угуйбут бастакы учууталгыт Алена Витальевна Тимофеева. Күндү үөрэппит оҕолорбун Уруйдаананы уонна Айхалы 11 сыл тухары үөрэммит оскуолаҕытын бүтэрэн, улахан олоххо үктэнэр бэлиэ күҥҥүт үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, баҕарар үөрэххитигэр туттарсан киирэргитигэр. Сурунаал, кинигэ кыбынан, кылааска киирбитэ мичээрдээн, аргыыйдык ойууттан саҕалаан үөрэтэн барбыта күннэтэ. Эчи мичээрэ сылааһын, саҥатын дорҕооно намыынын, кэпсиирэ даҕаны кэрэтин. Оҕолоругар бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр кылаас салайааччыта Вырдылина Виктория Харлампьевна. Дорогие Руйдана и Айха, для вас школа останется светлым и радостным воспоминанием. Впереди вас ждет новая дорога с новыми встречами и расставаниями, с новыми взлетами и падениями, с новыми, с новыми мечтами и горящими сердцами. Пусть новый путь останет для вас успешным. Оставайтесь верными себе и своим жизненным ориентирам. Поздравляю вас с окончанием школы и успехов на экзамене. Оскуоланы бүтэрээччи эргиллэн көр эрэ, бу сыллар тухары эһиги эрэллээх эркиҥҥит, өрөгөй да, хомолто да, үөрүү да, түһүү да кэмигэр эһигинниин куруук бииргэ күндү төрөппүттэргит буолаллар. Выпускниктарга бэйэлэрин эҕэрдэлин тиэрдэллэр төрөппүттэрэ. Бүгүн орто оскуоланы бүтэрэр үөрүүлээх күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт талан ылбыт идэҕэр сириэлээхтик үөрэнэн, идэ ылан бар дьоҥҥор туһалаах киһи буола улаатан диэммит баҕарабыт. Уонна бу кэлэн иһэр эбиэлэргин этэҥҥэ туттараргар, баҕарбыт баҕа санааҥ барыта туоларыгар уонна кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Бүтүн Уйдаананы тиһэх чуораанынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бу эгиэлэргэ ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр идэҕэр туттарсан киирэргэр, ол үөрэххин бүтэрэн үлэһит буоларгар баҕарабыт уонна оттон туох баар үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны биһиги эйигин таптыыбыт. 11 сыл анараа өттүгэр дьэрэкээн сибэкки тутуурдаах саҥа форма кэтэн, кырачаан бэйэҕит боччумуран, долгуйа үөрэн, аан бастаан оскуола боруогун атыллаан, оскуола үөрэнээччитин үрдүк аатын сүкпүккүт. Үтүө-мааны тыллар кэннилэриттэн 11 сыл үөрэппит оҕолорбут бүгүҥҥү выпускниктарбыт харда тылларын истиэҕин. Күндү учууталларбын, оскуола үлэһиттэрин, үөрбүккүтүн иһин үс дууһабыттан махтаныам этэ. Эһиги элбэх билии биэрэҥҥит, үгүс элбэх үөрэтэҥҥит, биһиэхэ күүс-көмө буолбуккутун баһыыбалын. Баҕарым этэ кытаанах доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну, эһиги миигин үтүө киһи буола улаатыннарбыккытын, үөрбүккүтүн, такайбыккытын умнуом суоҕа. Күндү учууталларбын уонна оскуола үлэһиттэрин бу үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Кэрэҕэ сырдыкка уһуйбуккутугар, биһигини үөрэппиккитигэр, элбэх билии биэрбиккитигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна баҕарабын таһаарыылаах үлэни, өссө үрдүк ситиһиилэри тус бэйэҕитигэр уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох олоҕу. Манан бүтэһик чуораан үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр. Оскуолабыт 2021 сыллааҕы выпускниктарын бүтэһик уруокка ыҥырабыт. Баҕарабыт тус олоххутугар саҥаттан саҥа саҕахтары, санаабыккыт салалла туруохтун, оҥорбуккут олохтонон иһиэхтин. Дьиэ кэргэттэргитигэр үгэс үтүмэн үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну!